pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu. Khwezy buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Bwande kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Bwande kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Bwande kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengo iyamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina tangoimbani foni pa nambala iyi 0886 780 355. Khwezy buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi kumalawi. Bwande mukuti chani? Achimwene lero sundakondwa kuti munthu ndapeza danga lokulembera kalata. Ineyo achimwene anga okondeka machona kumangalande. Mpoto ndiponi ineyo munachona kumangalande. Alipo ndithu anthu ena ake amachona mu Lilongwe momwemo kumakanika kupita kumudzi. Akuti kuopa akawalodza analemera. Momwemo muchimbiyamo munthu kumachona eti. Ineyo kuchona kumangalande ayi simadandaula kwenikweni. Timangodandaula kuti takupukwane zilumika zochuluka zikupita ndithu osakuthirani diso. Komabe timadziwa muliko bwino kumeneko. Kusiyana ndi kwathu kuno timadziwa kuti kamoyo ndikofewerapo kumeneko. Kusiyana ndi kuno timangoyamika Khwezy buses basi kuti amapanga chotheka kuti inu ndi ife tizikhabe tikumalumikizana kudzera mu kalata. Kupanda kutero sindikudziwa kuti bwezi tikutani kaya. Pakadali pano kwathu kuno basi yokhayo imene yatsala ndi imene ya Khwezy basi. Kungokhala ndi ulendo pakati pa Bwande, Lilongwe ndi Mzuzu. Basi yake ndi imodzi imene imayenda zolongosoka, basi ya Khwezy basi. Munthu une monga ndichitira chimwene lero sundadzuka mmawa ufuna kulembani kalata. Mmadziwa inu enafe nkhani kuchitika sitimangofuna kungokhala cheteyi, timafuna kuti ikepo mulomo basi. Tikuwuzeni kuti achimwene zinthu tikuno zikutere komanso zikutere. Ujene akuti makampani ena ake aboma kaya kuti kaya abetsa ndalama zokwana mabiliyoni angati kaya koma ndi ochuluka ndithu. Mabiliyoni ankhani ndi amene kampani zina zaboma zabetsa. Ndiye zatchulidwanso mayina kuti koma kampani yakuti ndiso kampani yakuti ndi sizikuyenda 0%. Ndikudziwa kuti kwathu kuno anthu enano nkhani ngati izi zikhoza kumakhaza chilendo. Koma kwa ena afe tinatopa nazo amwene, tinatopa kuzimva zalankhulidwa kwa nthawi yayitali. Ndipo pakadali pano sizionekazo zachilendoyi. Kwathu kuno mbomamu kaya anthu kusokoneza ndalama kaya kampani kumaoneka ndithu kuti sizikuyenda palibe chilichonse chodetsa nkhawa. Moyo umakhabe kupitilira. Kwa nthawi yayitali kafukufuku wa mmene chuma cha boma chikuyendera wakhala kumaonetsa kuti komatu auje akuoneka kuti asokoneza mwakuti komanso mwakuti. Basi nkhani yake imathera mukulankhula kuti auje akuoneka kuti asokoneza mwakuti basi. Palibepo chimene chimachitika chimwene. Mwanjira ina ukamveka kuti koma ndalama mwakuti zikuoneka kuti zamera mapiko zasowa, palibe amene amafunsidwa kuti iwe tafotokoza ndiye wati zidayenda bwanji, ndiye tipatse ripoti kenaka udzipita kaye ku nyumba utisiye kaye kuti tikufufuze. Ndithu umangomva lero kuti itu mabiliyoni mwakuti akuoneka kuti anasowa. Basi munthu uja zakebe kumayenda kumapitirizabe ntchito yake. Kwathu kuno zimadzaoneka kuti sitimatsimikizika mtima popanga zinthu amwene. Nkhani ngati zoti kwakuti zioneka kuti kwapakulidwa mwakuti zimangothera momwemo basi opanda kugwedezedwa.
nchifukwa chake kwathu kuno zinthu zina zake ena ake amazitenga mwachizolowezi basi. Amadziwa ndithu kuti mwachizolowezi zikadziwika kuti ndatenga ndalama ndiye kuti anditchula kuti auje zioneka ngati atenga ndalama, ndipo mwachizolowezi nkhani yakebe sikuti ipita patali basi andisiya nditsipitirizabe kugwira ntchito yanga. Ndimanena nthawi zonse chimwene kuti kwathu kuno ndalama za misonkho zimene zimatoleredwa zikanakhala kuti zonse zimagwira ntchito yake yoyenerera, bwezi pano tili patali amwene. Pena ndakhala umadzifunsa kuti kodi inu misonkho ija ndikuti tikumagwiritsa ntchito zake zitizo za chitukuko, chifukwa pena zimodzaoneka ngati chitukuko chimene chikumayenda ndicho chimene ena ake akunja kuthandizapo, koma tokha ndalama zathu zimodzaoneka kuti tikamaliza kugawana kuyika m'matumba kenaka tumadzamalizira ndi nkhani yoti basi zinazoti ndipange zachimanga tidye. Mwanjira ina zathu zonse tumangokhazikika pa chakudya basi osafunanso panga chilichonse. Kwa nthawi yayitali ndithu takhala umakamba zoyenera kuchitika kwathu kuno tikumazidziwa ndithu, koma kaya bwanji kaya timasankha kuchita zozondoka kumadziwa kuti ifeyo kuti tituluke mu mphawi wadzaoneni tatiye ndikonzenso njanji zathu tilimbikitsenso maulendo apa sitima pa mtunda. Amwene nkhani ija kumangothera pakama amwene. Ena ake alipo ndithu ali mkati momwemo. Munthu wamkulu akamakamba za njanji iwo ali ndi vimagalimoto vikulu vonyamula katundu. Amati akamva za njanji amadziwa ndithu kuti bwana wanso akumalimbikira bwanji zimenezi, afuna kuti basi enafe zathu zideti. Aphwanga tavivwinyizani pepa lililonse limene lukamba za zimenezi zisatheke, tizingochita zinthu mwachidodo basi. Akufuna tikawadyere kuti mapeto ake zimene amalankhula ochatsika ndi zimene zikuchitika pa galaundi ndithu zosagwirizana kumada bwanso kuti akuluakulu chikuchitika ndi chani, nchifukwa ndikulephera maganizo abwino ndithu. Tikhale ndi minda ikuluikulu ya zaulimi izilima chakudya chochuluka chodyetsa fuko lonse, ena afe tikupanga zina. Ndithu anyamata oyenera kuthamanga ndi zimenezo, koma si bobo wakeyoyi kuda bwanso kuti abale mukufuna koma kuti zimveke bwanji kwenikweni. Ndithu kwathu kuno chimwene titamakokera tonse kumodzi zinthu zikhoza kuyenda bwino kwa basi, koma tsoka ndilo tikukokera kosiyana ndiye zinthu zake zikusokonekeranso. Utsogoleri kumakamba izi ena kupanga zimene akudziwa basi. Zichadafotokoza nthawi nake zija chimwene kuti ndi mmene zikuchitikira kwathu kuno zikuoneka kuti kuli chisisitimu chimene chidagwira dziko lino, ndipo chimangotipangitsa kuti tizizungulira malo amodzimodzi basi, kumangoyenda m'mutu mwathu za nsima, ufa, lipoko, abayibayi, milamba, anjolinjo, koma kuti tiganizire kuposera pamenepo inikisa amwene. Kwa nthawi ndithu ndikumanena kuti akuluakulu dziko lathu lino tiye tiunikenso mmene timapangira zinthu zathu, tiye tikhazikike kwambiri pakupanga zinthu za mdziko muno ndi kumatumiza kunja kuti mwina maketi zikhale ndalama zambiri zakunja tizitha kugulano mafuta gamoto kaya ndi mankhwala. Ndikumagwirizana ndithu misonkhano ikuluikulu ya akatswiri zachuma ndikuchitidwa ndithu ukakambirana kugwirizana koma popanda chokwaniritsa. Ulendo wina ndikudzayitanizananso wakambirana ndikupanga mfundo kenaka 0% ndiye chaka ndi chaka kumakhala ukakambirana mmene tingachitire kuti dziko lathu likhale lomatumiza katundu wambiri kunja, koma chaka ndi chaka ndikumalepheranso kuchita zolondolazo. Vuto ndi chani koma? Chisisitimu. Panopa loko kuti abwera mtsogoleri dolo kwambiri kuchokera kunja kubwera kunoko, koma akhoza kudzachita kaguni koopsa chifukwa tikhoza kumusandutsa oluluka kwa basi. Ndife anthu omangokonda kulota koma kuti tsopano zija za maloto zija tiye ndizikwaniritse ndithu 0%. Mmene tikuchitira zinthu zathu masomphenya a 2063 kupanda kusamala angokhalanso apapepala chabe ngati mmene sidalili ndi vision 2020 kumangozindikira mwafika chaka chija koma palibe chimene chichitika. Mwamopita chitsogolo koma ndiye mwabwerera mbuyo kwa basi. Nyumba zonse sidalipo nthawi imeneja tikumayimba nyimbo ya vision 2020 ukonza tsogolo, vision 2020 ukonza tsogolo. Amwene pano ndi ziphocho zokhazokha zinasanuka bwinja. Kuyambira nthawi imene masomphenya a 2020 anakonzedwa kufikira nthawi imene chaka cha 2020 chimakwana, umphawi watikhodzokera kwa basi. Mmene timayimba vision 2020 ukonza tsogolo nkuti tikumakwera basi zikuluzikulu zosanjikizana pa maulendo a m'mizindamo. Akondakitira osamba bwino akumatidulitsa matiketi ulendo wapamkando ukafika kuchinakanaka. Pano tinachoka pa double decker kubwera pa mini basi kumayimba za vision 2020 ukonza tsogolo
kenaka mkatikati moyimba vision 2020 konza tsogolomo nachoka pa mini basi kubwera pakabaza vision 2020 ukonza tsogolo ishi aya siminyama imene iyi mavuto amene inawo kwathu kuno si mavuto a ndale achimwene ndale tayesa koma zikukanika mavuto athu akulu agona mmutu mwathumu umphawi unabwatama maife koopsa tikadzangochotsa maganizo a umphawi ali mwa ifewo ndikuyamba kupanga zinthu molondola zathu zatheka. Ata ine wanu kuno kumudzi ku Malawi Bwande mafuta kunyasalande sunga mvenze